Cov phooj ywg sawv daws na, no yog uas tab tom coj nej sawv daws nrog kuv thiab peb sawv daws mus saib hnub no xob tua ntawm peb zos no na. Txaus ntshai kawg hnub no. Xam tau tias hnub no lawv cov niam txiv tub lawv mus cog qib tas lawm na. Thaum yuav tsaus ntuj tas caij li ntawm 3 moos tawm 4 moos no, 4 moos thaj tsam 4 moos tawm me ntsis yuav txog 5 moos no na, ces xob kuj tau tua ntawm lawv tsev ntawm no, nyob hauv peb Noom Pos Mws Fwm hauv no na. Lawv tsev neeg kuj yog mus teb tas lawm ces tshuav pej xeem lawv nyob, tshuav cov uas kwv tij lawv nyob ze ntawm no. Tab sis tam sim no kiag tus tswv lawv twb los thiab, tus tswv tsev lawm tua pem uas Txooj Tshawm Yaj tsev na. Tua rau sab hauv tsev, hnov lawv tias sab hauv tsev ntsoog tag thiab tus heev nyuj sib nraus loj tuag kiag lawm no. Tsuam tau luag mus ze thiab ces nyob deb tsom peb saib thiab na. Zoo tshaj plaws, hnub no lawv mus cog qib tas tsis muaj ib tug me nyuam yaus nyob li. Hauv tsev ces ntsoog tag li no na. Txaus ntshai dhau li yom. Kuv yuav taug kev no tuaj kuv twb tshee. Tus nyuj sib nraus loj nyob hauv nkuaj no, nyuj 40, 30 lab na nqi na. Xob tua kiag rau tus heev nyuj no tuag kiag ntawm chaw thiab. Ncaj txoj xaim no tshaj plaws li na. Tua ces xa, aub ces quaj tog qaj lees xwb na. Tsev ces ntsoog tas li na, hauv no ces cuag xuas a kas luab xwb na. Hauv no ces ntsoog tag, tej tawm rooj no ces cuag no xwb na, cuag xuas a kas luab xwb na. Ho nyob rau sab hauv tsev ces yeej cuag neeg tshawb xwb. Ntsoog tag li no na hauv tsev no na. Tsaus ntuj lawm thiab pom tsis khav thiab. Tab sis nyob rau hauv tsev ces yeej xa ntsoog tag no, pam lev chaw pua ces kuj nyiab tas li na. Yeej tua kab no ntag, kab no teg ces thiaj tawm plaws tej no ntsoog tag hauv no ntag. Hauv paus xyoob ntsoog tas li ko ces, hauv paus xyoob ces ntsoog tag li na, txaus ntshai kawg nkaus li. Lub pob xyoob no ces cuag dab ntxaug khawb xwb ntag, cov qhov dub vog no ces yeej cuag phom a kas luab xwb na. Nws nyob thaj tsam no ces tsis tau noj li. Hnub no zoo qhov tias sawv daws mus cog qib tas lawm lawv tsev neeg na. Tus yeeb hov. No ces tos cov laus lawv tuaj hlawv me ntsis xyab pum phom rau. Cov ua tub sawm, tus nyuj no los ho yog tim qhov twg ua thaum nej lawm nej thiaj tua yawg tus nyuj no tuag, thiab cev nkoos tas no los muab coj tsim sab no los hu txog nej na. Yog tias tus nyuj no tsis pom zoo kov tsis pom zoo noj li no los pom ntuj tsaus ntxiv na, pom ntuj tsaus ntxiv ces tsis noj li ntag. Ces yog tias ntuj kaj mus noj tau ces kom huab tshem kom ntuj kaj mus ces tej zaum lawv tsis txhaum plaub txhaum ntug dab tsi, tej zaum nws twb nyuam tau ua txhaum los kom ntuj tshem mus lawv tus nyuj no tej zaum zoo noj, noj tsis zoo noj los mab sua yuav noj los lub ntuj lawm. Tus heev nyuj sib nraus loj nyob hauv nkuaj no txaus ntshai kawg na, tuag kiag hauv no. Teb npaj nkaus no, lub roob no xwb xyoo tau. Ob tug tus nyab thiab tus muam no, ob leeg ces txhob tua tuag. Nyob ntawd ho. Laus tag kev, tab sis yog nyob no yog puag nrad tuaj, puag nrad tuaj yog nyob no, nyob puag pem los. Thaum ub yog lawv cov neeg nyob tim taw roob tim no as. Txwb txog. Ob tug ntawd pheej kev txhaum, kev txhaum yeej tsis txawj tag kiag li, txhob pheej zoo tas zog tas zog rau ob tug ntawd thiaj raug rau cov tom qab no xwb os. Pais lawm me nyuam yaus lawm, xob nyob ze tsaus ntuj, xob ntuj dub dub li tsav deb deb lawm. Tseem tshiab tshiab li no xob mas txav ze kav tsij txav deb deb ib chim ka kiag tso mam mus kov lawm. Koj tsis pom khi lawv hais ib pawg tua ib co neeg nrog, neeg cav txav mus ze ces xob nrov rhev ces tom qab tim thim. Neeg ua txhaum los. Tham peb lo lus rau no mas. No, tso hauv no, tso YouTube kiag ntag lawm. Tham peb lo tso hauv no. No yog uas tus tswv tsev no tus tij laug kiag na, yog Nyiaj Txos Yaj. Xob ho tua lawv tsev neeg li no ces nws tham peb lo rau peb sawv daws tau paub hauv no. Thaum tua ntawd ces thaum ntawd yog, thaum ntawd ces 2 moos lug txog 3 moos ntawd. Ntawd ces kuv los ho nyob rau sab tid thiab ces tes xob ntawd ces peb cov me nyuam cov tsev nyob ze zaj no ces yeej ceeb tas tab sis ho tsis paub hais tias raug yug kwv tsev thiab tus nyuj no na, tus xob nyuj sib nraus no ces ib me pliag cov neeg mam tuaj saib ces ho yog tua yawg lub tsev thiab tua yawg tus xob nyuj sib nraus, tus xob nyuj sib nraus tuag kiag hauv nkuaj lawm. Tas teb tas chaw sawv daws pom, sawv daws kom paub seb nej ho yuav pom ua li cas los ho tham rau peb thiab. Cov npaum zaum no ces twb yog zaum thib ob na ces. Zaum thib ob yog. Tsaib no, kem tau tsaib no los tej xyoo tas ntawd tau xyoo thib peb no ces ib tug xob nyuj sib nraus xyoob zog tus no khi pem qaum tsev pem ces twb tua tod tuaj ces raug tus nyuj ntawd los yeej tuag kiag rau ntawm chaw thiab zaum no mas ho tsis tua tsev. Ces kuv kuj hais rau yawg tias kom yawg tshem lub tsev no tawm, tshem tawm rau es txhob nyob qhov no lawm, ho tsis tau tshem. Xyoo no rov qab zoo li no, sawv daws saib seb nws tsis yog neeg ua, yog lub ntuj ua xwb ces tom qab hais li, xob nyuj sib nraus ces tuag kiag hauv nkuaj li xwb. Xyov yog yuav, neej tsa lawv tuaj tos na, yuav khiav mus tid lub, yuav tsis nyob li. Hauv tsev hauv ne, neb mus saib yog hauv xob tua li cas rau li cas thiab? Hauv tsev hauv ces zoo nkaus li cov phab ntsa no kuj tsis pom raug, tab sis raug nram qab rag no ces ntshe cov uas mam li tshab mus rau hauv ces cov xi mas pua hauv tsev hauv thiab, ces mas nyob hauv thiab hnab npej ces tawg ntoo ntxaws hauv xwb. Qhov no twb yog zoo qhov tias hnub no lawv mus cog qib tas yom, cov me nyuam tsis nyob tsev ib tug li. Coj cov me nyuam mus tas nrho hnub no. Qhov no ntshe yog dab qhuav ua no na. Ces kaw rooj cia xwb ces los txog ces zoo li no. Ces thaum uas xyoo tas los es tua tus xob nyuj ua ntej ntawd ces yeej yog lub caij ntuj nag no ib yam nkaus thiab, pib nqis nag no thiab yog. Peb lub caij ntuj nag no ib yam nkaus, los ib huas nag tas nrho ces nrov rhev tod zoo nkaus li tes no thiab ces tus me nyuam nyuj sib nraus nyob pem qaum tsev pem tuag kiag pem. Ces twb ob zaug rau zaum no. Li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, tsis hais cov nyob rau sab teb chaws tim ub los yog cov nyob rau sab teb chaws Nplog no mus rau teb chaws Nyab Laj los kuj ib yam nkaus. No yog xob tua uas tus tij laug Txooj Sawm Yaj thaum ub nyob rau sab Mus Mauj los na, nws kuj yog ib tug kwv tij nyob rau peb lub zos no, yog ib tug coj noj coj ua cov xeem Hmoob Yaj thiab yom. Tab sis tsis paub hais tias xyov yog vim li cas li na. Puas hais tias yog peb xyoos nram ntej li ntawd twb tua ib zaug raug ib tug xob nyuj li no tuag lawm thiab, tab sis lawv kuj tsis nyob hauv tsev thiab yom. Ces los txog ces nyuj tuag lawm xwb. Npaj no los kuj ib yam nkaus thiab, lawv puav leej yog mus txog caij ua qoob ua loo ces ntuj los nag no ces lawv tseem mus cog qib tas ces hnub no xob ho rov qab tua. Ho mus raug tus xob nyuj loj na, nyuj sib nraus thiab los mus rau lawv lub tsev hauv no ces tsaus ntuj lawm thiab ces mus thaij tsis laib rau sab hauv tsev rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib, tab sis kaj ntug tag kis li cas no kom uas ntuj kaj tso kuv mam rov qab tuaj yees ua lwm daim thib ob rau peb sawv daws tau saib kom pom khav zog. Vim rau qhov tias hnub no tsaus ntuj lawm ces thaij tsis laib na, thaij tsis laib thiab lub ntuj los tseem dub dub thiab tseem tsis tau luag mus txav ze kiag los yog nyob deb deb ntsia xwb na. Es leej twg ho xav pom thiab xav paub qhov khav zog qhov no ntxiv no los kaj ntug tag kis kom pom pom kev, es kaj ntug huv huv mam li tuaj yees ib daim rau peb sawv daws tau saib dua na. Es sawv daws los kuj nkag los hauv no caum caum seb tag kis seb kuv tuaj saib seb uas hauv tsev hauv ne zoo li cas yom. Kuj hnov lawv tias ntsoog tas li no, sab hauv ces yeej cuag xuas phom tua xwb no na. Lev tej ces pam uas chaw pua tej ces kuj hnyiab tag nrho du li lawm. Cov no ces tsis zoo noj na, muab coj los faus pov tseg xwb. No yog tus nyuj uas xob tua na. Tog hnyav thiab tog pem no, ntshe tus kub vias los. Pov tseg kiag hauv xwb tsis faus li los? Khawb tau qhov tso mas. Khawb txhub kiag los? Tsis zoo rub los zoo na. Tag kis no kuv tseem mus tab laj lawm. Nag hmo kuv twb thaij me ntsis lawm na. No, koj nyob twg ko, kuv mam li thaij koj hais peb lo lus rau hauv no. Sawv daws muab sib pab thiaj rau hauv lub qhov khib nyiab no ces peb muab faus khawb av npoog na, khawb av txhub. Rau qhov tias tus nyuj no yog xob tua ces peb tsis los tsis kam noj, mab sua los noj tsis laib thiab ces peb muab faus na. Loj, kuv xim tus nyuj no heev. Yog Txooj Sawm Yaj tus nyuj sib nraus nyuj loj nyob pem Noom Pom no ntag na. Ib ntsis kuv mam li nrog nej khawb av txhub mas. Nrog kuv xim tus nyuj loj no heev. Coj tuaj pom ntawm peb lub qhov khib nyiab uas zos Noom Pom no na, peb muab khawb av txhub na. Ib ob peb, ib ob peb, ib ob peb. Nws muab, nej tsis muab tso pem toj zog ne. Peb mus nyob hauv peb muab rub nram hav puas laib yom? Nej muab hlua daws tas thiab ces tsis zoo rub thiab los. Es yuav cas av saum no mus. Khib nyiab li khib nyiab ces khib nyiab ces hais tias tsw phem no mas khib nyiab na. Thaum hlau thiab dab tsi xwb xwb los peb mus khawb tsuag, khawb tsuag npoo rau tsw tsw phem li. Npoo tag nrho ces kaum no li ntag, tag nrho pawg ntoo no li ho. Koj cov xuab nej cov hlau. Khawb. Ua, yog khawb txhub phab no ntshe khawb tag nrho phab ko. Nyuj rog loj heev na, tus nyuj no thiab muaj tsam ib hmo no thiab ces loj heev. Kuv xim tiag tiag tus nyuj no. Sawv daws sib pab khawb av npoo na. Kwv tij neej tsa sawv daws saib qhov no yog tuaj faus tus nyuj sib nraus, Tooj Sawm Yaj tus nyuj sib nraus, tus nyuj tab tom sawv kiag nrau nrau zoo kawg. Tus nyuj no tab tom nrau nrau tas zog na, ces nag hmo xob nthe kuj yog raug tus nyuj qhov me ntsis thiab raug yawg tej vaj tej tsev qhov me ntsis, tus nyuj tau tas sim neej lawm, peb coj tuaj faus rau qhov no na, peb coj tuaj faus rau qhov khib nyiab no. Sawv daws ho saib mus thiab, yawg tu siab kawg, ob niam txiv mam quaj tas zog li. Tab sis peb cov kwv tij sawv daws tsis pub nkawd tuaj rau qhov no na, ces nkawd tu tu siab ces nkawd nyob rau tus tsev xwb. Sawv daws yog leej twg pom no ho pab hlub nkawd thiab. Li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, Lawv hais yeej tu siab kawg. Lawv hais yeej tsis muaj dab tsi kiag, ho lub neej ces tshuav kiag tus phau nyuj sib nraus no xwb. Xob tseem tua thiab raug tag nrho nkawd lub tsev ntsoog tag li. Sab hauv tsev ces yeej cuag neeg tshawb xwb na. Es tib pliag tso no kuv mam li rov qab coj nej sawv daws los mus saib tim tsev ib lwm thiab los mus ntsib tus tswv tsev. Tus tswv tsev ces quaj li quaj xwb, nyob tim tsev ces tsis pom qab ua tsaj twg li na. Es los peb sib pab faus tus nyuj no tso peb mam li mus tim tsev na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb faus tas ces peb rov qab mus tsev na phooj ywg sawv daws. Mus zom zaws lauj. Li ntawd sib ntsib dua na tsoom phooj ywg cov niam txiv txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.